Hartlich willkamen. Ik heet Lisa un ik frei mi, dat du dorbi büst. Tohopen warrt wi in düsse lüttje Meditatschoon dörch positive Affirmatschoon dat Vertruen to us sülm stärken. Graad in de Tiet in't Studium steiht us veel in'n Weg. Veel Nee'et jaagt op us in un wi hebbt bannig veel üm de Ohren. Ne'e Situatschonen, Prüfungsphasen un Bang för Versagen bringt us düchtig ut de Puust un sett us ünner Druck. Positive Affirmatschonen sünd ene wunnervulle, weke un ok just so kraftvulle Mööglichkeit, us in'n Alldag ümdenken to laten un anners hanneln to laten. För en beteren un entspannteren Ümgang mit us Alldag in't Studium un en levevulleren Blick op us sülm, vull Vertruen, dat wi allens schaffen köönt, wat wi us vörnehmen doot. Wenn wi düsse positiven Affirmatschonen in en entspannten Tostand höört un us de in Gedanken jümmers wedder seggt, verankert se sik deper un deper in us. So warrt wi över de Tiet mit jedeen positiven Affirmatschoon, jedeen Wedderhalen un jedeen Dag jümmers gelatener, entspannter, tofredener un vuller Vertruen to us sülms. Wi seht allens, wat us sünnerlich in us Studium rutfordert, as Chance to wassen un beter un beter to warrn. Maak di dat kommodig, in't Sitten oder Liggen. Reck noch mal dien ganzen Lief un maak de Ogen dicht. Wenn du kloor büst, mark dien Atem. Spöör dat Leven in di. Schenk di en lüttjen Moment vull Dank för de Tiet, de du di nu nehmen deist. Blots för di. Blots in Stille. Blots verbunnen mit di sülm. Mark, wie de kole Luft in dien Nees hoochstiggt, sik dien Bost wiet maakt un sik dien Buuk utbreedt. Mark, wie sik dien Buuk wedder entspannt, sik dien Bost tohopen treckt un de warme Luft ut dien Nees utströmen deit. Legg dien Hännen op dien Hart un laat en lüttjet Smustern op dien Lippen lüchten un nehm disse Regen in di op. Ik kann dat. Dat is öögt, dat wi us in de lüttjen Saken von'n Alldag verleert un glöövt, dat wi versagen köönt. In düssen Moment mööt wi us seggen, dat wi dat schaffen köönt. Ik kann dat. Ik frei mi bannig, dat ik hüüt wat Nee'et lehren kann. Allens, wat us passeert, laat us lehren. Dat Gode jümmers so as dat, wat op den eersten Blick negativ schient. Wi wasst an allen. Ik frei mi bannig, dat ik hüüt wat Nee'et lehren kann. Ik kann en grootartiger Student sien. Dorto bün ik in de Laag. Du weetst nipp un nau, wat du bruken deist, üm en grootartiger Student to ween. Wees in de Vörlesung. Wees opmerksam. Segg di, dat du genau dat willst. Ik kann en grootartiger Student sien. Dorto bün ik in de Laag. Mien Fähigkeiten to lehren warrt von Dag to Dag beter. Wenn du dat Lehren mehr un mehr öövst, warrt ok dien Geist wassen. Holl dien Ogen apen för verschiedene Lehrarten. Dat is een Weg, över de du di beter un beter kennenlehren deist. Mien Fähigkeiten to lehren warrt von Dag to Dag beter. Dat is okay, dat ik na Hölp fragen do un ik ok mal verpusten mutt. Jedeen Student bruukt hier un dor Hölp. Un genau dat is vollkamen okay. Na Hölp to fragen wiest nich, dat du swack büst. Na Hölp to fragen wiest, dat du stark büst. Dat is okay, dat ik na Hölp fragen do un ik ok mal verpusten do. Un wenn ik mal in Trudeln kaam, warr ik glieks wedder opstahn. Jedeen von us hett gode Daag un slechte Daag. Laat di nich von slechten Daag rünnertrecken. Kopp hooch, kiek na vörn. Du lehrst von allen. Wat di in'n Weg liggt, kann dien Chance warrn, denn du warrst doran wassen. Ok wenn ik mal ins Trudeln kumm, warr ik glieks wedder opstahn. Ik geev mien Best. In jedeen Moment von dien Studentenleven geev dien Best. Wenn du versöchst, jümmers dien Best to geven, warrst du de Nees vörweg hebben. Ik geev mien Best. Ik bün modig. Heff keen Bang, Risiko intogahn. Een Risiko maakt mi nich bang. Ik bün modig. Allens is mööglich. Du weetst nie nich, wat de Dag för di plaant hett. Glööv, dat allens mööglich is, un glööv an allens Gode in de Saak. Allens is mööglich. Ik kämpf för mien Drööm. Verfolg dien Drööm, ok wenn dat mal swoor warrt. Maak Schritt för Schritt wieder in dien Richten. Ik kämpf för mien Drööm. Ik heff kene Probleme. Ik heff blots Opgaven, de ik lösen kann. För jedet Problem gifft dat ene Lösung. Fokusseer di jümmers op de Lösung. Dor, wo du den Fokus sett, warrt de Opmerksamkeit gahn un de Lösung warrt sik zeigen. Ik heff kene Problems. Ik heff blots Opgaven, de ik lösen kann. Ik bün dankbor för allens, wat ik heff. Frei di över allens, wat du hest, un blar nich över dat, wat di fehlen deit. Ewige Blarbacken bringt di nich wieder. Ik bün dankbor för allens, wat ik heff. Atme noch dreemal ganz deep in un ut. Un gah mit dem Smustern in'n Gesicht un in'n Harten in de Welt rut. Mit jedeen Dag un mit jedeen Wedderhalen slaat de positiven Regen deper un deper Wörteln. So laat di lichter studeren un du warrst weniger bang ween vör den Opgaven, de op di töövt. Ik frei mi bannig op de nächste Meditation mit di un wünsch di jetzt noch en ganz wunnervullen Dag vuller Leev un Sünnenschien. Dien Lisa.